The budget session of the Goa Assembly began on Monday and will culminate on March 31st. Chief Minister Pramod Sawant will present the state's budget for 2023-2024 on Wednesday, while the House will not have a sitting on March 30th due to Ram Navami. Six important government bills will be introduced during the first brief session commencing on Monday. In addition, as many as 803 start and unstart questions will be tabled, while the economic survey of 2022-2023 will also be tabled during the four-day session. आज साकून बजेट सेशन जे आसा 4 दिसांनी जाता आनी दिसता म्हाका अपेक्षा आसा की ज्या तरेन लोकांची अपेक्षा आसा त्या पर्यंत आमदार हे सगळे जे आसा एक बऱ्या तरेन चलयतले आनी गोंयच्या लोकांक ज्या तरेची एक अपेक्षा आसा अशा तरेचे बिहेवियर किंवा बाकीचे कन्स्ट्रक्टीव काम ह्या 4 दिसांनी जाता. सर कर्टेल केलें म्हणटात प्रत्येक फावटी असेंब्लीतून. कर्टेल कितें अशें विशय ना. आमी मध्यंतरी जो कॅबिनेटाक 5 दिसांची जो विशय आशिल्लो 5 दिसांचें सेशन आनी नंतर बऱ्याचशा आमदारांनी की रामनवमीची सुटी दिवची अशा तरेची अपेक्षा व्यक्त केल्यो. म्हज्या कडेन आयले, मुख्यमंत्र्या कडेन आयले आनी सगळ्यांच्या सल्ल्यानूच तो त्या सुटी दिली गेली आनी वास्तवीक पयलीं हाजे पयलीं जी सेशन जातालीं ती सेशन ती बजेट सेशन जाता. Budget session, we are all hoping for a very people-friendly, people-inclusive budget. प्रत्येक आमदाराचे तशेंच we all expect that whatever decision the government takes, it will be in the interest of the people of Goa and the state at large. Definitely, जशें आमी पळयत येता की वर्सान काम जशें गोंय राष्ट्रान जाता, that is a clear sign that the budget every year has always been people friendly and development friendly. So we expect something similar this year. I wonder if it's going to be a replication of facts and figures of last year, and I don't think there's anything interesting. We'll look when the budget is presented, then we can make a comment. But I think in the financial crunch, I don't know how they will juggle the figures, because it is packaging of old projects in the new this. If you see, even the BJP has been repackaging the same things in a new name. It's the same old thing which is never fulfilled. So, म्हाका दिसता सामान्य मनशाक ह्या बजेटाचो कांय अर्थ ना. वॉट डज अ कॉमन मॅन वॉन्ट? जरी तरी प्रमोद सावंत सांगता की हे बजेटान 1117 रुपीजाचो सिलिंडर जो आहा तो 500 रुपये जातलो जाल्यार वालोर आहा. जरी तरी हे बजेटान सांगता की लाडली लक्ष्मी 2017 सानच्यो पेंडींग आहा 1 लाख रुपया, ते 1 लाख रुपयाचे 10% इंट्रस्ट दितलो फॉर द डिले, जाल्यार ह्या बजेटा वालोर आहा. जरी तरी ग्रे आधार स्कीम जी आहा, सिनियर सिटीजन स्कीम्स जी आहा तेजे जरी तरी वाडयलें 1,500 ते 2,000 केले, 2,500 केले. सी फेरजा 500 रुपये पेन्शन आहा ते 500 आहा ते 1,500 केले, जाल्यार ह्या बजेटा वालोर आहा. DDSY स्कीम जी आहा तेजी कवरेज जी आहा ती जरी तरी वाडयली. कॅटरॅक्ट ऑपरेशन जे आहा ते DDSY घातले. ह्यो गोश्ट जरी तरी बजेटान घातल्यो जाल्यार हे बजेटाक वर्थ आहा आनी जाल्यार 2024 म्हणपा जाता कितें तरी डिफरंट केलें म्हणून. वी आर इन सच अ सिट्युएशन दॅट हे असेंब्ली हावज इज लायक अ ड्रीम. स्वप्न आयलीं हिंगा सगळें आमकां स्वप्न दाखयलीं आनी हिंगसोन भायर सरलो म्हणटरी हे स्वप्नाचो सारको चूर जालो. सो सामान्य मनशाक म्हणटा तो ना गॅस देंवपाचो ना 1 तारखेर एप्रिलाच्या 2 तारखेर इलेक्ट्रिसिटी बील वाडची आसा. ते ह्या बजेटान अलॉटमेंट ना की बील वाडची न्हू म्हणून. 1,000 रुपये आधार कार्डानी हे लिंक करपाक तो 1,000 रुपये वेव ऑफ करपाक जाय आसलो आनी हो बजेटान दवरपा जायो. It's going to be a good budget, a balanced budget, people-friendly budget, thinking of Goan people. I think the most important thing which is going to happen in this session is going to be the tabling of that bill, wherein land is going to be prohibited to be sold other than the local people, that is field land and which is being cultivated. This is the singular most important and very path-making decision which this cabinet has taken, which will be passed in this session. एक्सपेक्टेशन सर्वसामान्याक बरे रिलीफ मेळपाचें अशा प्रकारचे बजेट आसतलें हातूंत दुबाव आसता. आनी एक बजेट सादरीकरण जे आसा पळय न्ही ते 29 तारखेक जावपाचें. त्यामुळे ह्या बजेटांतल्यान सामान्य मनीस अपेक्षा धरू शकता की आपल्याक आधारभूत अशें हें बजेट आसता. तो मागीर शेतकरी आसूं, कामगार आसूं किंवा इवन सामान्य मनीस आसूं, आधाराची बजेट.
जशें आमी म्हणटा ती लोक कल्याणकारी बजेट आतां जाय ती पयलीं बजेटाचे अनफुलफिल्ड प्रॉमिसीस जायते आहाय सो इश्यूज कितें लोकांक कितें दिता म्हणलें तें आजून कांय फुलफील केलें ना प्रॉमिसूय केलो आहाय सो आतां ह्या बजेट कितें प्रॉमीस करता तें आजून कांय सांगपा येना पूण पयलींचे कितें इश्यूज आहाय कितें प्रॉमीस केलें तें पयलीं फुलफील करपा जाय आसलें. Nowhere MLA Alexia Sequeira justified having a vote on account and a discussion of the budget in the next session. What happened in the budget session to discuss the budget? It happened in the past. It has happened in the What you tell me? Haven't governments passed vote on accounts? So what is new this पण time? त्यांना वोट ऑफ अकाउंट केल्लो तेन्ना पर्रीकर बरो नासलो म्हणून तेंच्यांनी केल्ले The vote on account is not even when Mr. Digambar was chief minister. Why you are talking of only this? What is new about vote of an account? No, discussion on budget. No, you now are trying to justify because I've said it's done in the past. No. You're a young man. You're new. We have asked about I have answered very clearly that vote of an account is nothing new. It has been done in the past also. They will call another session where for 3-4 weeks the budget, I assume 3-4 weeks the budget will be discussed and budget will be passed also. Devendra Kankar and Prasad Polchi for Herald TV.